gacchāmi. Brāhmaṇaṃ vipphanna tasmiṃ samaye phassa honti avikkhittā honti. Ye vipphanna tasmiṃ samaye abhise adhipateca samuppanna arūpino dhamme Pañcakkhandhe saññārakkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho tattha katamo rūpakkhandho yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgataṃ paccuppannaṃ ajjhattaṃ bahiddhā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā taddekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhapitvā ayaṃ vuccati rūpaṃ. Saccahitaṃ. Saccahitena saccahitaṃ sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ vippayuttena sampayuttaṃ Niyato aniyato paṭi Puggalā ārāmaṃ Sañcikkhantaparamattīti āmantā. Yo sañcikkanto paramattho tato so puggalo apparamati. Sañcikkhantaparamattīti evamvattapi acchariyaṃ puggalo apparamati. Sañcikkhantaparamattīti vattarī vattapi yo sañcikkanto paramattho tato so puggalo apparamati. Sañcikkhantaparamattīti Ye keci kusalā Sabbītiyo kusalamūlā ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā na ekamullā. Ye vā pana kusalamūlā na ekamullā sabbe te dhammā หลาย Mettappaccayā āraṇapaccaṃ. Yā ādhipaticcayaṃ anantarapaccayā samanantarapaccayā sahacittapaccayā aññamaññapaccayā nissayapaccayā upanissayapaccayā purejātapaccayā pacchājātapaccayā paccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā.